Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu garkawv mae. Tiqkawv lof-aer cantae lef haw kar-eu. Irsaqyar aer-eu, aqdui gharduq aqsurghaq-anr pyaeqghae nmr. Aqsurghaq aqdui gharduq ngaeqdan-ir nmr laer Sanqpaq Miqyaer aer gar ngar yagaq-awr, ngar ir ma, ngaq-anr pyaeqghae-awq laer aerkhof naeq-eu ma laer Irsaqyar aer-eu mae. Miqyaer Irsaqyar-anr aernaeq-eu, Nawr tsawrjeuq khoerdeuq-anr heulof-aer aernaeq-ir-awq. Gaq-eu nuipaw yagaq khawf, maqghov shaw nya. Mawr-eu nuipaw yamawr khawf, maqsiq duq nya. Tsawrhaq heudeuq nuima bighanr-awr, naqbawr bitur-eu uqtaf, myavnuiv lavbaef naeq-awq. Tov-aer maqngeur nar, aqyawfmaf myavnuiv khawmawr nya-awr, naqbawr gaqler-eu uqtaf, aqyawfmaf-euq nuima ghovshaw geuf nya-eu mirnae, ngar jawrgar ghofkhof lar-awr, nargawr taqler taef-a laer aer gar, Irsaqyar Sanqpaq Miqyaer-anr narhaq-eu, aqmyan keuvni teulof-aer janrnaeq-eu laer te laer narhaq ngae, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Meuqdeuq cawv-ir jir-awr, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-aer pyeuf-ir ngae keuvni, nymr lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq-iq maqya mawr-aer, mirkhanq khanqlan-aer ciqcurni pyeuf-ir ngae keuvni, khoerlof-aer janrnaeq ma. Tsawrhaq khoerdeuq-anr garmanr kaq gar Sanqpaq Miqyaer taejae-awr, mirkhanq khoerkhanq doeni byaerdzae yaf-euq jawrduq ghawqmyani jav taef-a. 10 pu-anr tiq pu dzer yaf-euq khawf, parbi puiv byov jir taef-a. Aerkhawf, cuifkav arbawr bi turdzae ngae, cuifkav sanqnyiq cawqtur-aer jav yaf-eu lof-aer, muiq-eu shawr-eu tsawrhaq aryoeq mirkhanq khoerkhanq lafkhoer sanqnyiq lof-aer dzer yaf taef-a. Sanqnyiq-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq yawshuif daeftur lar gar aer-eu mae. Irsaqyar aer-eu, Aqyawf, nawmaf kur ngae maqgaq-eu-aq, nawmaf-euq iqbax baqdanae mae. Nawmaf Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laejae ngae, aqyawf naeq-aer yanrdov kaq-ir-euq-aq, nawmaf-euq iqbax baqdanae mae laer Irsaqyar aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heudeuq-aq, Miqyaer nae Irsaqyar-anr khaerghae-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bi aer gaq-ir-euq garkawv mae. Nawmaf jaqmyawf maershuir myaq-euq uqtaf, yawhaiq mr-awr tsawrhaq-anr saef-eu mae. Nawmaf yarkhaq darduq-anr le-euq khawf, yawtsaq yawdawr jeq nawmaf jawr paw maqpyawq-aer, jaqmyawf myawf-awr ghaqler ni laejae-eu lafkhoer, aqcawq-anr coeqler-eu jeq tov-eu mae. Nawmaf dofkhav-eu arlawr uv nawmaf uv-awr, aqoq lofma arkanr kanr coeq-eu mae. Nawmaf-euq yavuv dzaq-eu deuq shir-awr, yavuv pav-ir ngae dofkhav-eu arlawr dovle-eu mae. Nawmaf-euq aqoq lofma arkanr khoer saqnmr maqyaf nya. Yawqha nae mr-euq jeq yawqha-anr maqsheu lanr nya-a. Nawmaf garkawv yawhaiq taef-aer ja-awr, nawmaf-euq aqlaf-anr yawcawv jeq tuvtaeq taq-euq mae. Aqmyanluf nawmaf yawhaiq jeq-anr sharnoeq-awr, yawdoer maqmr-aer jawr ngae maqshar-aq, tsawrmuiq-anr saef-eu maqnyi naq coer-aer, nawmaf khar ir kharlar gar yawcawv jeq dovle-eu mae. Nawmaf-euq dawqpae tiq ghaq-iq nuisar maqof-a. Nawmaf mr-eu yawtsaq tiqjeq-iq maqjav. Nawmaf garma yawghawq kanr-anr can-awr, khoergar khar can-eu tsawrhaq nuisar maqof-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 35, 36, yawhuiq 4 yawnyir 35, 36 lafkhoer hawsher, Yeqsur aer-eu, Bala oeqsiq dzeur-ir nar, caeryaeq yamq keuvlar-euq nga laer nawmaf aer-eu maqngeur lor. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Caeryar-anr hawsher, nymq-mr khawf caer shuirlar-awr, caeryaeq derlar-euq nga. Saeq-eu ghaq hawr-eu yaeq-eu ghaq tiqkawv lof-aer laqkhaq ya caerni, Miqyaer caeryaeq-eu ghaq-anr arpoeq bif-awr, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq-eu gharduq caer lavluiv-eu mae. Khoermirnae, siqyoeq saeq-eu ghaq hawr-eu caeryaeq-eu ghaq tiqkawv lof-aer laqkhaq ya caer taef-a. Tiq ghaq saeq-awr tiq ghaq yaeq-eu laer dawqdaq daqtaq-euq khoer tsaq mae. Nawmaf nae maqmr taq-euq caeryar-anr caer bi yaef-eu laer ngar nawmaf-anr khaerghae-eu ma. Nawmaf aqcawq nae mrtaq-euq gar yayaeq jaq taef-a. Yorhaq yawhuiq 12 yawnyir 46, yawhuiq 12 yawnyir 46 lafkhoer aer-eu, Ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq yawyanr lafkhoer maqpar yajawr ni, yawshaef lof-aer ngar mirtsaq heu khoertav yafle ma laer aer-eu mae. Yeqsur Paqliqsaer deuq-anr aernaeq-eu, Ngar-aq, mirtsaq-euq yawshaef ma. Ngaq-euq maeqnan khar caw tae lar-eu tsawrhaq, daef-eu saflar yawshaef ya-awr, yawyanr lafkhoer maqpar can-ar laer Yeqsur aer-eu mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16, yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer hawsher, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu jeq ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqpav na deuq-aq, aqyawf-anr khageuf-awr jan-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu aqkawq-aq, aqyawf-anr kharjan lar-eu deuq-anr bif-eu mae. Yeqsur meuq doe pu doeni-anr ir-awr, uqduq tanqnymr lafkhoer dawqmaeq dawqtsov tsov-eu mae. Miqyaer mirkhanq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-awr, nargawr yawqjeq navluf-anr lavtaq naeq-eu mae. Aqyawf tsawrhaq armaf-anr yamawr ngae, ghawqshaq haw gaq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf yawbo yawsanr maqbaw-eu yawrdeuq lof-aer guv-awr ghaq baq luf mae. Teugar dur mae, nymq-mr jawr-eu Kalizaq armur deuq khawf, Kalizaq armur-anr bo-eu yawbo-eu yawsanr maqjawr ni saqluf-eu mirnae, saflar paw ghaq baq-eu mae. Teumirnae, Yeqsur Kalizaq armur deuq-anr ghawqshaq gaq mae. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Caer myanlar taq-euq ghawqmyani jav khawf, yaeq-eu tsawrhaq arcuiv taef mae. Khoermirnae, aqyawf-euq caer yar-anr caer yaeq-eu, caer yaeq zaqdeuq ghawqmyani bi oe-eu gharduq, yawsanr ghaq-anr guiqlanq shar-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, Mirtsaq tsawrjeuq dawqtawvluf jawrgar ir doe-awr, ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda Miqyaer, Zaqyo Miqyaer khawr-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr ircuf sawr naeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr dawq kharbif taq-euq yawqjeq navluf, aqyawfmaf narhaq-awr caw tae ni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Tsawrhaq tiq ghaq-iq cirkhmq dof-awr khavpuq nae maqmoq canq taq-ar. Cirkhmq doftaq duq khoertav ciqdav-awr, paeqya mayaq mawrnya ni yawshaef bibya-eu mae. Khoergar durni, nawmaf nae mr-euq yawmuiq jeq-anr aqcawq mawr-awr, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr jaceuq ni, aqcawq maeqshi nawmaf-euq yawshaef yawkhav-aer bibya-awq laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 43 yawnyir 3, yawhuiq 43 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, yawshaef bi keuvle-awr, yawtsaq yawdawr bi keuvle-awr, ngaq-anr bi sheuqghae-eu lafkhoer, nawq-euq jawrduq gawqjawq pyeuf-eu zir-euq gawqjawq yawshawr khoertav ngaq-anr sheuqkhof keuvnaeq laf-awq. Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq car-awr, aqyawf-euq tsawrmyanr-anr ciqhuiq ciqmanr-awq. Aqyawf kakhof naeqlaf-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawqnan navluf jagaq-awq. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer garkawv tsawrjeuq dawqtawvluf-anr jawrnaeq-awr, aqyawf nae mr-euq huiq-eu gardeuq tsawrhaq dawqtawvluf-anr jawrnaeq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dzeurlar ngae aqdui khawf yawyanr lafkhoer daef haw jawr haw-euq tsawrhaq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrhaq pyeuflar ghaq-euq mirnae, aqdui-aq yawshaef lafkhoer jawrluf-eu ma. Khoermirnae, yawshaef-euq zaqdeuq lof-aer daef ghae-awq. Aqjeq mirnae aernar, yawmuiq yawqjeq navluf, yawtsaq yawdawr yawqjeq navluf khawr-eu, marjawv ni ghae-eu yawqjeq navluf, yawshaef lafkhoer nae dovlar-euq taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr nuima huiqdui dui luf ma. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr kakhof naeq-eu Miqyaer-euq baoq pyeuf-eu mae. Yurdav tsawrhaq-anr nae danqbae-awr, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq-anr keuvni kakhof-eu mae. Miqyaer mq bae mir baebae ngae, tiqnan nae maqhaw mawrnya-eu jeq pyeuf-eu aqyawf-euq lafkhoer anr-eu baoq hawr-eu, aqyawf mqmaq maqbyav zarzir Miqyaer pyeuf-eu garkawv byacaevni siqduq mawrduq lar-euq mae. Aqyawf nae mrtaq-euq gar-anr haw-awr, khoerlof-aer siqduq nya-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf maqpyaer dzeur nya-a. Yeqsur-aq, Sanqpaq mae laer sarkir kamq-awr, Miqyaer nae aqyawf-anr shir-euq gar bi ghofdaef lar-euq mae laer nawr jan nar, kakhof-eu jeq ya taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui jan-eu mirnae Miqyaer-anr tsaqler canler-awr, aqdui sarkir kamq-eu mirnae kakhof-eu jeq ya-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq daq ga-awr maqya shafdawr-a laer aer-eu mae. Yurdav tsawrhaq hawr-eu Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq maqtser pavni dawqtawvluf anrler jir-eu mae. Miqyaer-aq, dawqtawvluf-eu Sanqpaq pyeuf-awr, aqyawf-anr kharkur-eu tsawrhaq-anr guiqlanq tiqbyan ni bifnaeq-awr, aqyawf-anr kharshar-eu tsawrhaq-anr aqyawf kakhof naeq taef-a laer aer-eu mae. Aerkhawf, maqjan nar, aqyawf-anr tsawrmyanr kur-awr aqjox-aer lafjeuq sharnya nmr. Aqyawf-euq garkawv maqya gaqhaw nar, aqjox-aer janrnya nmr. Maeqnaeq ir-eu ghaq maqjawr nar, aqjox-aer yagaq haw nmr. Maeqnaeq ir-euq tsawrhaq maqkhaer ghae nar, aqjox-aer bimaeq naeq ir nmr. Khoermirnae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu tsawrhaq deuq-euq kuirtof arnavni hawmuiq-eu nga laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaq yawqghaq navluf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr khageuf-eu maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf nae maeq-eu dawq-anr aqsurghaq khageuf nmr laer Irsaqyar nae aer-euq dawq jav-eu mae. Dawqtawvluf aerlef nar, jan-eu khoer-aq, Miqyaer dawqkawq yagaq-eu mirnae jan-awr, Miqyaer dawqkawq yagaq-eu khoer-aq, Kali-euq dawq baqdanae yagaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav yawhuiq 3 yawnyir 23, yawhuiq 3 yawnyir 23 lafkhoer-eu, tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-awr Miqyaer kakhof-eu jeq-anr garmanr kaq ir-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq yawf ngaef-aer bif lef-awr, tsawrhaqzaq-anr bibuq bi law ir-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali baqdanae dawqtawvluf Miqyaer-anr tsaqler canler ni janr-eu mae. Jan-eu jeq baqdanae nymq-mr aqdui Miqyaer-anr tsaqler canler ghaq-euq mirnae, aqdui Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaqzaq deuq daef-eu lof-aer maqdaef ni, aqdui-euq nuima povlav lavdov-awr, aqdui-euq nuima lafkhoer paw Miqyaer nae yawshuif bi janrpar-awq. Khoerlof-aer janr nar, aqdui Miqyaer-euq nuikhanr-anr siqnya lar-awr, muiq-eu jeq, aqyawf nuima tsaq-eu jeq hawr-eu byan duidui-eu jeq-anr aqdui siqnya lar taef-a. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq-euq zaqkhav maqngeur-eu khawf, tsawrhaq ghawqmyani Kalizaq bipyeuf lar-eu gharduq, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu zaqkhav geuf-eu gar dur ma laer aer-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 8 khawr 9, yawhuiq 1 yawnyir 8 khawr-eu 9 lafkhoer-eu, aqdui iqbax maqanr laer aernar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu jeq pyeuf-awr, aqdui-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq maqanr-a. Aerkhawf, aqdui iqbax anr-eu ngeur ma laer Miqyaer-anr jadov naeq nar, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq dawq-anr if-awr yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu lafkhoer, aqyawf aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, mrlaeq mrca taq-eu jeq dawqtawvluf-anr tsiqshawr dzaenaeq laf taef-a. Aqdui iqbax maqmr-aq laer aernar, Miqyaer-anr jaqmyawf myawf-eu mae laer aqdui aer gar dur-awr, aqdui-euq lafkhoer aqyawf-euq dawq maqanr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Paqliqsaer deuq hawr-eu yanrmaeq-eu deuq-anr aernaeq-eu, Jawrshar dov-eu tsawrhaq javghaq nya-eu yawsanr maqloq-a. Nar-eu deuq taef-aer loq-eu mae. Teugar durni, ngar mirtsaq khoertav oe-euq-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr kur-eu laer oe-euq maqngeur. Iqbax yaq yawqha-euq iqbax noeqpov larni kur-eu laer ngar oe-euq ma laer Yeqsur Paqliqsaer deuq-anr aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv khawr-eu Baqnaqbar aqnyaf Miqyaer gar mr ngae khawf, pafkuv-euq yawsanr tiq ghaq, Saqlaq-or, ngar kakhof-eu jeq yanya ni aqjox-aer yamr ta laer narhaq ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awq. Kakhof-eu jeq ya taef-a. Nawr khawr-eu nawq-euq miqsawr zaq dawqtawvluf ya taef-a laer aernaeq-eu mae. Khoernar, aqyawf khawr-eu aqyawf-euq nymr lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr aqyawfnyaf Sanqpaq Miqyaer-euq dawq maeqnaeq-eu mae. Khoermirnae, aqyawf khawr-eu aqyawf-euq paeqyaq mayaq dawqtawvluf Kali-anr janlar-awr ircuf shawr-eu mae. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, jan-eu nuima maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr sarler-eu tsawrhaq Miqyaer daefluf mae laer jan-awr, aqyawf-anr pov-eu tsawrhaq-anr aqyawf guiqlanq bif mae laer yajan mae. Tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq Kali tiqpov taef-aer kamq shir-euq mae. Aqyawf kamq shir-euq khoer-aq, iqbax zaqdeuq-anr Miqyaer jawrgar sheuqghae-eu gharduq, iqbax maqanr-eu tsawrhaq tiq ghaq iqbax zaqdeuq-euq danyar kamq shir-euq jeq pyeuf-awr, mqmaq maqbyav yarzir gharduq tiqpov taef-aer kamq shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer-euq gaqma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq ghaq-eu duq Miqyaer-anr aqnav-aer gale. Shaqzanq khawfni nawq Miqyaer-anr sarjax zif ma lor. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer-euq gaqma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq ghaq duq Miqyaer-anr aqnav-aer gale. Shaqzanq khawfni nawq Miqyaer sarjax zif ma lor. Nuijan tiqbyan-anr ma laq, nuijan tiqbyan-anr ma laq. Miqyaer gaq jeq-anr nae gaq luf le. Tiqnyiq Kalizaq-or, Miqyaer gharduq laer tser-awr, maqdanq lavsiq laer ngaq yamq maqjav laer nawmaf taq-aer te. Iqnan nishawq nae Miqyaer gharduq laer tser-awr. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer-euq gaqma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq gharduq Miqyaer-anr aqnav-aer gale. Shaqzanq khawfni nawq Miqyaer-anr sarjax zif ma lor. Nuijan tiqbyan-anr ma laq, nuijan tiqbyan-anr ma laq. Miqyaer gaq jeq-anr nae ni gaq luf le. Zuiqni Kalizaq-or, Miqyaer gharduq laer tser-awr, maqdanq lavsiq laer ngaq yamq maqjav laer nawmaf taq-aer te. Iqnan nishawq nae Miqyaer gharduq laer tser-awr. Iqnan nishawq nae Aqcawq teughaq dzeur-ir shawr dui kaqzaq, tsawrganr durdur jawrluf, lafbuiq meuq lawr mirkhanq jawrluf nya. Maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, nyataq-eu tsawrganr deuq maeqnaeq kar-eu, Miqyaer-anr siqnya-eu dui kaqzaq, lawqtaiq meuq lawr mirkhanq jawrluf nya. Tsawrganr te-eu dui kaq, tsawrjeuq deuq shaqluf-eu mirnae, tsawrjeuq te-eu dui kaq, Miqyaer-anr siqnya larni, tsawrganr bi-eu dui kaqzaq pyeuflar ni, tsawrganr deuq dzawrnaeq kar-eu, maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, tsawrganr deuq dzawrnaeq kar-eu. Maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, nyataq-eu tsawrganr deuq maeqnaeq kar-eu, Miqyaer-anr maqsiqnya-eu dui kaqzaq, meuqtaeq meuqlawr mirkhanq jawrluf nya. Tsawrganr te-eu dui kaq, tsawrjeuq deuq shaqluf-eu mirnae, tsawrjeuq te-eu dui kaq, Miqyaer-anr siqnya larni, tsawrganr bi-eu dui kaqzaq pyeuflar ni, tsawrganr deuq dzawrnaeq kar-eu. Maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, nyataq-eu tsawrganr deuq maeqnaeq kar-eu, Miqyaer-anr maqsiqnya-eu dui kaqzaq, meuqtaeq meuqlawr mirkhanq jawrluf nya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.